Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кӧснуналъёс бусы ужъёсты азьланьтыны луонлык сётӥзы. Туннэ элькунамы 80 процентэз юос утялтэмын. Куд-ог ёросъёс та нуналъёсы аран кутсанзэс йылпумъялозы. Вуыломы Можга ёросэ. Алнаш черкогуртын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черодъёс ӧвӧл ни. Табере 3 аресозь пиналъёсты интыяно. Туннэ ёрос администрация сое сэртон-пертчон амалъёс утча. Удмуртиын но Татарстанысь Кукмор ёросын тодмо удмурт кылбурчи Гай Сабитов вордскем дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем конференция ортчиз. Ужрадэ пыриськизы гожъясьёс, тодосчиос. Туннэ Сочиын Россилэн но Казахстанлэн 12-тӥез форумзы ортче. Отчы пырисько кык кунъёслэн президентъёссы: Владимир Путин но Нурсултан Назарбаев. Со сӥземын агропром огъетын валче ужанлы но сиён-юон ласянь кышкыттэмлыкез утёнлы. Форуме пыриське Удмуртиысь делегация но, соин кивалтэ элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Форум радын Казахстанысь Павлодар улослэн акиматэз но Удмуртия куспын экономика, вузкарон, наука но культура удысъёсын валче ужан сярысь тупанкыл юнматэмын луоз. Гуртэ газ кысконъя выль ӵектос сярысь вераськон мынӥз туннэ элькун кивалтэтын. Эскерон выльысь сое улонэ пыӵатыны чаклано Можга ёросысь Удмурт Пычас гуртын. Татын 70 корка чагыр эстӥськон пыртэмын ӧвӧл на. Проектэ пыриськон понна кӧня ке куронъёсты быдэстоно. Гуртысь ӧжытсэ 80 процентэз коркаос вить иськемъем гумыез кыскон понна быдэн 30 сюрс манет тырыны кулэ. Газ кыскон дунлэн со 20 процентэз луоз. Можга ёрослэн тӧроезлэн Аркадий Вершининлэн верамезъя, тросэз улӥсьёс таӵе амалэн соглаш луизы. Озьы ке но, йылпумъян кутозы на гурт кенешын. Калык пумит ӧз луы ке, Удмурт Пычасын улӥсьёслэн корка доразы туэ ик газ вуттозы ни. Элькун кивалтӥсьёс таӵе амалэз быдэс элькунын пыӵатыны дэмлало. Гуртъёс куспын газ гумыосты кыскыны элькунмылы туэ 300 миллион манет висъямын. Вить ар ортчыса газификация 20 процентлы йылоз. Кӧснуналъёс бусы ужъёсты азьланьтыны луонлык сётӥзы. Туннэ элькунамы 80 процентэз юос утялтэмын. Куд-ог ёросъёс та нуналъёсы аран кутсанзэс йылпумъялозы. Корреспондентмы Анастасия Тутаева Можга ёросысь «Родина» возёсысь ужъёсын тодматскиз. Ю-нянь утялтон ужъёс сярысь час но кык но вераськыны быгатоз Можга ёросысь Пазял гуртысь Леонид Кузнецов. Та удысын со 20 арлэсь кема ужа ини. Бусыетӥ комбайнэн уг ветлы, ю-тысез толалтэлы дасяк куасьтэ. Азьло мазутэн, нефтен ужаськом ке вал, уйзэ уг луы вал, кезьыт, дыр кезьыт ке луэ, дугдэ вал лыктэмысь со мазутсы. Али газэн ке, ваньмыз умой, капчи, температура пуктӥськом, кӧня кулэ, кидыслэсь ке пуражлы, со ваньзэ ачиз бан каре ини. КЗС ю-нянь калтон ужъёслэн шорсюлэмзы шуыны луоз. Татын ужась ӧнерчиос ваньзэ радызъя ӧз ке лэсьтэ, вуымтэез гинэ уз, вылӥ ӟечлыко ю-тысь но изъянмоз. Зороко-то куазьлы луыса куасьтон технологиез туэ эшшо но пыр-почгес чаклано луиз. Ну, ю туэ лыктӥз туж кот бусыысь, влажностез вал 25 но, больше но, 30 пала но вуылӥз. Уборка секыт вал. Комбайнъёс сӧрисько, тани туннэ ӵуказе октӥськом последний бусымес. Ваньмыз усе 27 но 7 пока. Ну, луоз больше, думаем. «Родина» кидыс дасясь ыштоз. Ю-тысьсэс быдэс элькунысь хозяйствоос басьтыны мылкыд каро. Но туэ ӟеч ваньбур дасян понна кутсан ужъёсын ӝегатсконо луиз. Зоръёслы луыса ю-тысь ог вакытэ ӧз кисьма. Сознательно мынӥм, можно шуыны, сыӵе уборкаен ӵаляк ӧм дыртэ. Кылем арын, вернее, кизим вал туж умой кидысэн, элитной кидысъёсын, соин ик басьтэммы потӥз умой кидыс. Можга ёросын 98 процентэз бусыос октэмын-калтэмын ини. Куазья учконо ке, урожай урод ӧвӧл. Шорлыдын котькуд гектарысь 21 центнерен ю-тысь басьтӥзы. Плановая площадь у нас 24 673 гектара зерновых. Из-за переувлажнения почвы 22 434 гектара мы убрали на корма, заложили первоначально уже на зерносенаж. И убрано 24 058 гектар на сегодняшний день. Арня ӵоже Можга ёросысь вань эштосъёс ю-нянь утялтон ужъёссэс йылпумъялозы. Азьланяз возёсъёслы 14 сюрс гектар муосты кын улэ гырыны кулэ луоз. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зоръёс дугдэмен картошка октон ужъёс но азьланьтӥськизы. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ кыкетӥ нянь 39 сюрс тонналэсь ятыр октэмын. Картошка миым сярысь удалтэмынгес, шуо гурт ӧнерчиос. Элькунмыя гектарлы быдэ шорлыдын 235 центнерен люкаське. Азьвыл аръёсы сямен ик кыкетӥ няньзы тужгес но удалтэмын Вавож ёросысь гурт возёсъёсын. Отын котькуд гектарысь 400 центнер палаен окто. Тодады вайытомы, зорыса улэмен картошка октон ужъёс но дугдытэмын вал. Трос зоръёс нюлэс возёслы туэ огласянь юрттӥзы, мукет ласянь люкетӥзы. Шумпоттэ соиз, тылпу потон ласянь кышкытлык ӧй вал. Писпуэз куасьтӥсь типограф бочиос кулэсмизы. Нош музъем туж кот луэмен лесничийёслэн тэле пыремзы уг луы. Сильёлэсь чылкытатон ужъёс куазь кынтэм бере гинэ кутскозы. Нюлэсъёсын трос кылемын на 2010-тӥ арын куасьмем кызъёс. Соосты коран уж азьланьтӥське. Но куасьмем тэлез нокин кулэ уг кары ни, сое пулы басьтӥсьёс но ӧжыт, нош лэсьтӥськонэ кутыны чылкак ярантэм луэмын. Буйгатэ соиз, куасьмем кызъёс туннэ тылпу потон ласянь кышкытлык уг кылдыто ни. Нюлэс возёсъя министерстволэн мукетыз валтӥсь ужез — катэз тӥяса тэлез корасьёсын нюръяськон. Туэ 100 сыӵе учыр шараямын, лушкем ужасьёс 2000 кубометр тэлез кораллям. Вузан вылысь ӧвӧл, кин ке писпуэз погыртэ юртъерзэ выльдыны, кин ке пулы. Таӵе учыръёсты чылкак быдтыны уз луы. Сое урамын нуналлы быдэ пумиськылӥсь йыртэмасьёсын ӵошатыны луэ, пусйиз министр Рафис Касимов. Нылпи садэ интылы кулэяськонэз быдэстон — одӥгез валтӥсез ужпум. Сое азьвыл нылпи садъёсты берыктон улсын сэрттон-пертчон ужпум ӝутэмын вал ёрос но кар кивалтӥсьёсын селектор пыр ортчем кенешонын. Сыӵе юртъёс котькуд карын вань, но элькун асьсэтэ басьтон дуно усе. Кылсярысь, 31 нылпи садъёс элькун бюджетлы 3 миллиард 670 миллион манет тыр усёзы. Элькун коньдэт понна со вормонтэм, пусйиз кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Премьер-министр ваньзэ выльысь эскерыны но дунъяны косӥз. Туэ 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черодъёс быдтэмын луозы. Ар пумозь вить нылпи садъёс усьтӥськозы. Озьы Россия Президентэн 2016-тӥ арозь черодъёсты быдтон ужпум быдэстэмын луоз. Нош 3 аресозь пиналъёс пӧлын черодъёс бадӟымесь на. Матысь аре та ужпумез сэрттон-пертчонлы бадӟым саклык висъяськоз. Алнаш черкогуртын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черодъёс ӧвӧл ни. Ёрос администрация азьын мукет ужпум сылэ: 3 аресозь нылпиосты интыян. Туннэ сое сэрттон-пертчон амалъёс утчало. Югдурен тодматскиз Юргис Алексеев. Нылпи садын ӵаш поттэ, пиналъёс шудо, кин кызьы но маин яратэ. Алнашын куинь нылпи садъёс, таиз берло усьтӥськемез 190 интылы чакламын, нош татчы 290-лэсь уно нылпиос ветло. Секыт ке ужан трос нылпиен, особенно ясельной группаен. Вот, 2 аресысен 3 аресозь 30 адями ведь, марым каро, сёто. И некуда деваться, басьтӥськом. Озьы нылпи садын инты тырмымтэлэсь секытсэ нырысь ик асьсэ вылазы шӧдо татын ужасьёс. Нош пиналъёслы тодон-валан сётон кулэезъя радъяське. Куд-огез пиналъёс ӧнер быръён сярысь но малпасько ини. Парикмахерскойын. Ага. А ма каро отын парикмахерскойын? Йырсиосыз чышко, причёскаос лэсьтыло. Кыӵе причёскаосты тодӥськод сэре? Круг, ёлка и змейка и сюлэм. Алнашын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черод ӧвӧл ни. Табере яслиос тырмымтэен герӟаськем ужпумез сэрттоно-пертчоно. Милям нылпиос трос, демография будэ, Алнаш черкогурт паськыта, али тани вераны кулэ, что последний куинь аръёс ӵоже ми выделить карим ог 90 участок строительстволы. То есть нылпиос луозы, калык Алнашын будэ. Та нылпи садын корка пырон ортчытэм дырысен трос ар ӧз ортчы на, но улон интыяз уг сылы, выльысь ужпумъёс пуктэ. Буквально совсем недавно, мне казалось, мы построили в Алнашах уже детское дошкольное учреждение, 190 мест. Все вопросы решены? Нет. А с другой стороны, радостно, что демографическая ситуация у нас не ухудшается. Поэтому возник вопрос, что и надо детское дошкольное учреждение строить здесь, тоже на территории Алнаша. Элькун но ёрос кивалтӥсьёс валало, выль нылпи сад кулэ, но ужпум коньдон борды пыкиське. Россия Федерациысь та ужлы коньдон уз висъяськы ни, программа йылпумъяськиз. Элькун ласянь но шуак юрттэт луыны уз быгаты, 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын чередъёс быдтэмын ӧвӧл на. Нош Алнашын матысь аръёсы нылпи садэ интылы кулэяськонъя югдур эшшо но лэчытгес луоз. Георгий Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын но Татарстанысь Кукмор ёросын тодмо удмурт кылбурчи Гай Сабитов вордскем дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем конференция ортчиз. Калык куспо ужрадэ пыриськисьёс, гожъясьёс, тодосчиос нырысь секциосын ужазы. Собере кылбурчилэн вордскем палъёсаз Татарстанысь Кукмор ёросэ вуылӥзы. Конференциын вераськон мынӥз Гай Сабитовлэн творчествоез, удмурт литератураез азинтон интыез сярысь. Нимысьтыз саклык висъязы кылысь кылэ берыктон ужъёсызлы. Кызьы тодмо, кылбурчи трос тыршиз ӟуч но мукет выжыысь кылбурчиослэсь ужъёссэс удмурт кылэ берыктон бордын. Гай Сабитов тодмо кырӟанъёсызъя, солэн кылъёсызъя сюлэсь уно кырӟанъёс гожтэмын. 100 ар тырмонэзлы сӥзьыса нимысьтыз книга потӥз, со сяна алигес лыдӟиськие вуиз сонетъёсын бичетэз. Шӧдӥське солэн мур философия амалэн малпаськон радыз, тани та сонет тугокояз. «Шунды но ӝужан» шуыса нимаське со, кудӥз сӥземын солэн матысь эшезлы Михаил Покчи-Петровлы. Литература удысын тыршемез сяна, Гай Сабитов быдэс улонзэ сӥзиз удмурт радиолы, диктор луыса ужаз. 35 ар со радио студиын ортчытэ. Кызьы со ачиз шуэ: мон татчы вуи пинал дырын, и собере татысь уже уж дорысь потӥ бабай луыса. Война вакытэ сыӵе трос-трос это тунсыко информациос со сётэ. И сое шуылӥзы та асьмелэн кыкетӥ Левитанмы. Кыкетӥ нуналзэ Гай Сабитовез сӥлы каризы вордскем палъёсаз Татарстанысь Кукмор ёросын. Гай Сабитовез ми туж яратӥськом. Солэсь стихиоссэ, кырӟанъёссэ ми каждый нунал, каждый мероприятиосын кутӥськом. Кырӟаськом солэсь кырӟанъёссэ, дышетскиськом солэсь стихиоссэ, чыртӥськом солэсь книгаоссэ. Тодмо кылбурчилэн творчествоез, удмурт литератураын интыез шоры та нуналъёсы выль сямен учкизы, выль дунъет басьтӥз солэн огъя улэм-вылэмез но. Юргис Алексеев, Фанзеля Салихова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.